anhte a prat hta myit daw myit hten taw ai, myit hkri lit li taw ai, myit ru share chyum taw ai, prat hta e gara hku mung n-gun la lu na zawn n nga taw ai nga jang, ndai mungga gaw nang hte nye a matu rai sai, ndai mungga hpe ngut hkra madat, ndai mungga gaw nang hpe ngai hpe shalawt ya na mungga rai sai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw hte chyeju akyu ra hkying ten jaw nna mungga hkam na yawng a ntsa hta hpring tsup nga u ga. Ga baw hku na gaw myit n daw ga ngu ai ga baw hta n-gun jaw mu ai. Anhte a asak prat hkrun lam hta kalang marang, anhte a gawng kya ai lam ni hpe anhte myit yu na, prat hta e myit kaji karen ai, myit hkri lit li ai, masha hpawng pyi pru n gwi na zawn nga na, anhte a prat ni ning rai hkrum sha lam ni nga na re. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni, ndai hku byin nga aten hta galoi myit n daw ga. Hpa majaw, anhte na asak hkrun lam, ndai byin ai lam gaw kaman ni na n re, Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara re ngu hpe e n-gun jaw mayu ai. Pru Mat Wa laika daw kaba 4 kaji 10 kaw na 12 du hkra hpe hti na re. Bai, Mawshe gaw, Madu e, ngai gaw n-gup namsu n rawng ai wa rai nngai, shawng de nna mung n rawng nngai, na a mayam hpe nang tsun jang nna pyi n rawng li ai. Ngai gaw n-gup li la ai hte shinglet li ai wa rai nga, ngai gaw n-gup li ai hte shinglet li ai wa rai nngai, ngu nna Yehowa hpe tsun wu ai. Dai majaw Yehowa gaw masha a n-gup kadai shatut ya ai rai ta? Ma-a ni hte na lahpang ai, myi mu ai ni hte myi kyaw ai wa hpe kadai hpan da a ta? Ngai Yehowa hpan da ai, n rai ni? Dai rai nna, ya sa wa su, na n-gup hta ngai nga nna, nang kaning ngu tsun na gaw ngai sharin ya na de ai, ngu wu ai. Ndai mabyin gaw anhte yawng chye. Mawshe hpe Karai Kasang Israela amyu masha ni hpe Egutu mung kaw na sa woi la na matu, Mawshe hpe Karai Kasang shaga ai aten re. Mawshe hpe Karai Kasang shaga na shi hpe Israela amyu masha ni hpe sa woi la na matu, Egutu mung de bai sa na matu shi hpe tsun ai. Ndai aten hta, Mawshe gaw Karai Kasang hpe reason jaw ai lam re. Hpa majaw da nga shaloi, Mawshe gaw shi hkum shi asan sha Karai Kasang a man kaw tsun ai, ngai gaw da n-gup namsu n rawng ai wa ni, ngu mayu gaw, shi gaw gawng kya lam nga ai. Dai gawng kya ai lam gaw hpa baw da nga shaloi, n-gup namsu n rawng ai. N-gup namsu n rawng ai. Masha kaba ni hte hkawhkam wa hte sa tsun shaga na ram re, n-gun atsam, shi n lu ai, shi gaw n nga ai. Dai majaw shi n sa na, n gwi ai. Dai majaw n-gup namsu n rawng, ya mi kaw na nan ngai dai hku re ai, n-gup namsu n rawng, ngai gaw hpa atsam n nga ai, ngu hpe, Karai Kasang hpe Mawshe tsun ai. Bai na hpa baw nga ta, ngai gaw da n-gup li la ai hte shinglet li la ai wa rai nngai. N-gup mung li ai, shinglet mung li la ai wa re, ngai gaw n byin ai, dai Israela amyu masha ni hpe woi wa na bai shaga la na matu ngu gaw, ngai gaw n byin ai, Karai Kasang hpe Mawshe tsun ai. Mawshe tsun ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Mawshe na zawn zawn, htaw masha hpawng de pru n gwi ai zawn re gaw, tinang a asak hkrun lam hta byin ai gawng kya lam ni nga na re. Tinang a asak hkrun lam hta e myit kaji ai aten, myit daw myit hten ai aten, law law rai na re. Yang gaw, Mawshe mung shi na asak hkrun lam, dai hku sha sagu rai ma ni nga taw nga. Shi myit daw ai, myit hten ai, Karai Kasang shi hpe shaga ga rai timung gaw, shi hpa baw da nga shaloi, ngai gaw n-gup namsu n rawng, ngai n byin na re, Mawshe gaw Karai Kasang hpe tsun ai. Ngai gaw n-gup grai li wa re, n-gup grai li ai, n-gup namsu n rawng ai, gara hku ma byin na n re, ngai sa tsun na, sa shaga na, ngai grai gawng kya, ngai n mai byin ai. Karai Kasang hpe tsun ai. Dai shaloi na Karai Kasang gaw Mawshe hpe hpa tsun ai. Dai majaw Yehowa gaw masha a n-gup kadai shatut ya ai rai ta? Masha n-gup kadai shatut ya? Dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte hta ra rawng ai lam, gawng kya ai lam law law rai na re. Rai timung, dai ni anhte dum na matu gaw, dai ni ngai hpe, nang hpe kadai hpan da ai ta, ngu hpe dum na matu re. Anhte a asak hkrun lam hpe nang hkrai sha hkrung taw n re ngu hpe galoi dum na matu, galoi mung dum na, dai majaw myit n daw ga, Karai Kasang anhte hte rau re ngu hpe galoi mung dum ga. Anhte a prat hta mi sa tsun sai, myit daw myit hten na lam gaw law law rai na re. Rai tim, ndai lam hta Karai Kasang hpe shara jaw dat u. Mawshe gaw da, n-gup lam sun n rawng ai wa re, shinglet li ai n-gup li wa re, rai timung, Karai Kasang gaw Mawshe hpe, "Okay, re yang gaw, nang n jin yang gaw, n byin yang gaw, rai sai, nang nga taw," n tsun ai. Karai Kasang kalang mi shaga la sai, Karai Kasang kalang mi lata da hkrum sai wa gaw, n lawt ai, n lawt ai. Gawng kya ai lam gade mi nga yang nga gaw, ndai gawng kya ai lam hpe nan Karai Kasang jai lang mayu re. Ndai gawng kya ai lam hta nan Karai Kasang gaw shi bungli galaw. Dai majaw da, Mawshe gaw ngai n-gup li wa re, rai timung, Karai Kasang gaw hpa tsun ai, dai n-gup hpe kadai shadut ya ai rai? I, n-gup hpe kadai shadut ya ai? Ma-ai hte na lahpang ni hpe kadai hpan tawn da ai? Anhte na asak hkrung na byin ai yawng mahkra, Karai Kasang shabyin da re, ngu hpe chye na shangun mayu ai, ndai Chyum laika hta. Dai majaw kadai wa rai ta? Yawng mahkra gaw Karai Kasang a re. Karai Kasang shabyin ai sha re, Karai Kasang a mahkyen kata hta sha re ngu hpe, dai ni anhte chye na ra nga ga ai, chye na ra nga ai. Dai re majaw gaw, tsun ai, ma-a ni hpe mung Karai Kasang gaw shi hpan tawn ai re. Na nna ni hpe mung shi hpan tawn ai, myi kyaw ni hpe mung shi hpan tawn ai re. Dai ni, tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta e, ndai hpe anhte myit dum ga. Dai ni anhte na asak hkrun lam hpe lit la taw ai gaw Karai Kasang re, ngu hpe galoi mung myit dum ga. Nang yak hkak na re, myit ru na re, myit hkri lit li na re. Rai timung, nang myit ru na, nang hpa baw lu galaw na, hpa n lu galaw. Dai re majaw gaw, Karai Kasang hta ap nawng, Karai Kasang hta ap nawng. Karai Kasang hta ap nawng ai, Karai Kasang hta manoi ai shaloi, anhte a asak hkrun lam yawng mahkra hpe Karai Kasang gaw tsep kawp lit la ya ai ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Dai yang gaw, matut na bai hti shaloi hpa baw mu ta, dai rai nna, ya sa wa su, na a n-gup hta ngai nga nga nngai. Dai maw, Mawshe gaw hkawhkam wa hpe sa tsun sa shaga na, Israela amyu masha ni hpe sa woi la na matu shi grai n gwi ai. Shi n gwi ai lam mung shi lahta gaw tsun ngut sai, anhte na ngut sai, tsun ngut sai. Rai timung, Karai Kasang gaw nang gade ram hkrak ai, nang gade ram kaja ai, nang gade ram atsam rawng ai ngu hpe yu. Karai Kasang a ga hpe nang ngai gade ram madat ai ngu hpe Karai Kasang yu nga ai. Dai gaw, dai ni Mawshe na asak hkrun lam hta, Karai Kasang tsun ai shaloi shi ya baw rai, madat la kau, hkam la kau ai. Shi naw gaw ningdang mayu ai rai timung, n mai shaloi, ningdang n mai shaloi, kaja wa nan, Karai Kasang a mahkyen hpe shi hkap la kau dat ai. Karai Kasang a mahkyen hpe shi yin la ai, Karai Kasang shangun ai lam hta shi galaw ai, shi galaw ai. Dai re shaloi, kaja wa nan mung chyeju hkam la lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw gade ram du ga lit la i nga shaloi, dai rai nna, ya sa wa su, na n-gup hta ngai nga nga nngai. Dai gaw, Mawshe gaw grai n gwi taw nga gaw, Karai Kasang gaw tsun, ya sa mat sanu, aten hkum gaw ya sa mat sanu, na a n-gup kaw ngai nga ai. Shinggyim nu mu hku na yu yang, n mai byin ai. Rai timung, Karai Kasang shabyin lu ai ngu hpe dai ni anhte kam ra ai. Karai Kasang shabyin lu ai. Dai rai nna, nang sa su, kalang ta sa shun ai. Na a n-gup hta ngai nga nga nngai. Mawshe a gawng kya ai lam, Mawshe a n hkup n tsup ai lam, ndai hta hpa baw rai ta nga, Karai Kasang gaw ngai lawm ai, nang hkum tsang. Nang na bungli gaw, sa na bungli sha re, ngu hpe tsun nga. Dai gaw, dai ni tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, anhte na asak hkrun lam hta mung, dai hte maren rai ra ai. Nang gaw ra rawng ai lam, gawng kya ai lam, n hkum tsup ai nga na re. Mi sha tsun ai masha hpawng de pyi nang n lu sit shang hkra, n lu kayin wa hkra, anhte gaw myit hkri lit li ai, shoi chyum ai ten nga na re. Rai timung, dai ni n-gun jaw mayu ai, n tsang ra ai. Karai Kasang anhte hte rau rai nga ai. Karai Kasang anhte hpe shi lit la nga ai. Mawshe hte rau rai nga ai Karai Kasang gaw, dai ni anhte hte rau mung rau rai nga ai, ngu hpe n-gun jaw. Dai majaw myit hkum daw, myit daw na zawn rai nga na rai tim, myit hkum daw, myit hkum daw. Myit ru na zawn rai nga na re, rai timung, myit shum ru, Karai Kasang a mungga hta n-gun la nga u. Kaning rai nme law, dai ni Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam mahkra hpe lit la taw ai wa re. Manghkang byin wa yang, gara hku ngu tsun ra na, gara hku shaga ra na, hkawhkam wa na man gaw, gara hku tsun shaga ra na, ngu ai hpe, Karai Kasang gaw shi sharin ya na re, ngu na tsun ai. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw galoi mung, nambat langai gaw rai ra, Karai Kasang a mahkyen hpe anhte nambat langai rai.